It is seven years behind bars for Joseph Karyokin Juguna alias Karish, the man who pleaded guilty to killing Kiru High School principal Solomon Mwangi four months ago. Kiambu High Court Judge Joel Ngogi said the convict had all the possible ways to prevent the death of the principal, having been a full time participant in the planning of the heinous act seven months prior. Wanton disregard to human life, as shown by the accused person, Master attract. A custodial sentence at the very least. a request to have the suspect handed an uncustodial sentence was denied by the judge who said the murder was brutal and blood chilling. after weighing all the mitigating and aggravating circumstances and after taking into consideration the views of the victim's family and the mitigation by the accused person i will proceed to sentence the accused person to seven years imprisonment. On this he will now be the key prosecution witness in the murder case, Pitting Jane Mudoni, the wife to the slain principal, who is also the key suspect in the case. And a Nairobi businessman, Paul Kobia, was arraigned in court on charges of kidnapping and assaulting a Congolese national. Kobia, alongside five others, were accused of taking hostage of the man, Blanchard Condol, from spa and lounge located in Kinderuma Road. All the accused were released on a hundred thousand shillings cash bail. elsewhere hearing of the mavoco three murder victims continued with agnes mayua zainga taking to the stand mayua is one of the owners of the ninety acre piece of land in soweto area mombasa road where the killings occurred she narrated to justice Jesse lecit how she had sported a car and three people packed inside the partly used parcel of land and became suspicious in mombasa business man ali punjani was in court following an alleged gun fight incident with the akasha sons who have since been extradicted to the united states to face drug trafficking charges punjani is alleged to have fought with the akashas and an indian foreigner vijagiri goswami threatening each other with guns at rahian bar and restaurant in nyali estate in january through his lawyers punjani said he had written a letter to the dpp seeking to have the matter withdrawn but mombassa principal magistrate henry nyakweba dismissed the application saying it is premature considering there is a ruling pending before the high court on whether the prosecution will be able to produce the other accused persons to facilitate the hearing of the matter finally a five bench political parties tribunal panel has issued orders extending the submission of lykipia senatorial nomination papers to the jubilee party of kenya by two weeks pending hearing in determination of a case file by former mungiki leader mainanjenga lilianutieno for scales of justice